Tiens, tiens. Qu'est-ce que vous mijotez tous les deux? Nous allons faire un voyage dans le cosmos. Vous voulez nous accompagner peut-être? Oh, vous accompagnez dans ces vieilles cabines? Oui, en effet, c'est une vieille cabine. Vous avez passé l'âge des boules de gomme. Oh, je vous en prie, docteur, nous sommes des gens raisonnables. Nous savons parfaitement que ces cabines ne peuvent pas se promener dans l'espace. Vous êtes sûr? Bien sûr, cette idée est totalement absurde. Tout à fait sûr. Alors, entrez une petite minute, juste pour prouver que ça n'est pas une illusion. Si ça vous amuse, moi je veux bien. Oh oui, et puis ça va nous remonter le moral. Docteur? Allez, allez. Eh bien, j'y vais. Une cabine dans l'espace. Oh. Alors, docteur, pour le dîner au palais de Sa Majesté... Hello. Oh, what are you two up to now, eh? We're just going on a little trip. Would you like a jelly, baby? Little trip? What, in that old police box? Yes, as a matter of fact, in that old police box. Oh, come along now, Doctor. We're both reasonable men. And we both know that police boxes don't go careering around all over the place. Do we? Of course we do. The whole idea's absurd. Is it? You wouldn't like to step inside a moment, just to demonstrate that it is all an illusion? Well, if you think it'll do any good. Oh, yes, it'll make me feel a lot better. Doctor? In you go. Righto. Oh, I say. Doctor, about that dinner at the palace, Her Majesty...